Gɔaa, a liak te Kuoth in ci kɔn cak, lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn bo̱th. Rɛy ni̱n tin ci kɔn kɛ naŋ kä canɛ cop kä cäŋ in dhiecdiɛn walɛ rɛy juɔkä. Lar yɛn diaal mal, ɛn dämandun kä gatdun Gatluak Kum. Kuoth rialikä ɣöö bɛ ben nhiamdun kɛ riet gua̱ndan kɛ ɣöö bi kɔn ɣöö lɛ bi liŋ. Kä banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r kuäärä Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th. Ɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k tin ci wä. Cɛ ben kɛ ɣöö bä kɔn ben tiɛm ŋi̱i̱c ɛn kɔn a liŋ rɛy juɔkä. Kɛ kui̱ Sabbath School kɔn a diɛny kɛɛl kɔn diaal gua̱a̱th kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn a ŋa̱c rɛy ni̱n kiɛ rɛy pɛth da̱ŋ diɔ̱k tin ci wä. Canɛ ŋi̱i̱c kɛ pɛth gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ canɛ ŋi̱i̱c kɛ bok mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bok in ca gɔ̱r ɛ Mak. La thuk Kuɔth ti gɔw tëë ca gɔ̱r ɛ Mak. Cikɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ci rɔ pal piny kɛ kuëndiɛn, kɛ guuridiɛn, kɛ ŋuani diaal ɛn lɛ ro̱o̱diɛn tin ca gɔ̱r kä Mak. So tëëkɛ puɔ̱th mi di̱i̱t. Kä mi keni tëë ti ji̱ bɛl ni keni kɛ go̱o̱r keni kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn diaal. Nyɔk loc jɔk kɛ ɣöö bikɛ wä kuɛn ɛ nyɔk. Ŋu ca lat ɔ ɛ Mak kä thuk Kuɔth ti gɔw. Ŋu dee kɛn ɛ luäk kɔn. Kɛ ɣöö bi loc thi̱n kɛ wä kuɛn ɛ nyɔk kɛ ɣöö luäk kɛn kɔn kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti la tëk kä kɔn, kɔn ji̱ ŋäthkä. Ɛn gɔaa ɣöö canɛ kɛ kuɛn kɛ ɣöö jɛ la tëk ɔ, jɛ la tëk kä kɔn ɔ. Kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti wä kɔn thi̱n ɛ kɛ ruɔ̱n thuɔ̱k. Canɛ banɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa banɛ jɛ lɛ ben liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋi̱i̱c in ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n. Banɛ Jɔ̱ɔ̱n lɛ kuɛn kɛ jɛ ruɔ̱n kɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ ruɔ̱n kɛ kɛn ni thuɔ̱k. Ɛŋu banɛ lɛ jek ɔ kɛ Jɔ̱ɔ̱n, ɛŋu banɛ lɛ wä guic ɔ la niw mi ce̱tkɛ mi canɛ bɛl jɔk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuk Kuɔth ti gɔw ca kɛ lat ɛ Matthew, ca kɛ lat ɛ Mark, ca kɛ lat ɛ Luke. Tekɛ kɛ thiëëk mi thiëëk kɛn guɔmɔ la ɣöö cɛɛtkɛ. Duŋni mi ca la gɔ̱r kä Mak kɛ, I mean, kä Jɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ dɛɛk mi tɔt ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ni kä Mak. Tëëkɛ dɛɛk mi tɔt mi bi kɔn lɛ wä guic ɣöö ɛŋu ca lat thi̱n ɔ lo̱ŋ. Ɛŋu lɛl te dɛɛk ɔ kä thuk Kuɔth ti gɔw tëë ca lat ɛ Mak. Kä thuk Kuɔth dɔ̱ŋ gɔw tëë ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n ti. Ɣöö banɛ rɔ pal piny rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti. Kɛ ɣöö banɛ Yiëë Kuɔth banɛ jɛ cɔl. Kɛ ɣöö bɛ rieet puth kä tin ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Banɛ kɛ liŋ kɛ Yiëë Kuɔth. Kɛ ɣöö banɛ rɔ pal piny kɛ li̱eŋdiɛn. Kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn bo̱th. Kɛ ŋäc Yecu. Kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thil mi dɔ̱ŋ banɛ ŋa̱c kiɛ thil mi dɔ̱ŋ ba go̱r. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ni Yecu kä rɔaadɛ. Kɔn ji̱ ŋäthkä kɔn ŋa̱c ni ɣöö ɣɔw cɛ jiääk. Banɛ dhil ruac kɛ ɣöö ɛŋu ci Yecu ɛ lat. Kä thuk Kuɔth ti gɔw lot kɛn ŋu. Banɛ wi̱cdan luɔc kä Baibol kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn jɔak ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn ci kɔn a liŋ ni kä cäŋ ɛ nhiam, mɛn cäŋ ɛ rɛwdɛ, mɛn cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Latkɛ ni kɔn thuk Kuɔth ti gɔw ti ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ Yecu. Ɛn täämɛ banɛ ruac kä cäŋ ɛ ŋuandiɛn. Cäŋ ɛ ŋuandiɛn. Ɛ jɛn banɛ liŋ ɣɔn täämɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɛŋu cɛ lat ɔ kɛ cäŋ ɛ ŋuandiɛn? Cäŋ ɛ ŋuandiɛn cɛ thaak ni loc ti bum. Loc ti bum dee kɛ kula ŋuni. Kä lɔc ran bumɛ kɛ ŋu? Ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni di mi gɔaa mi te wanɛ mɔ ci dee mal kɛp kɛ lɔcdu ɣöö mi thuɔ̱k. Dee lɔcdu buɔ̱m kɛ ɣöö wi̱i̱ kä mi gɔaa lɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ruac mi thiɛk thiɛk ki mi bumbum. Banɛ wä kä Baibol kä Jɔ̱ɔ̱n cok 5 bäth 16. Jɔ̱ɔ̱n cok 5 ɛ kɛn kɔn wä kä bäth 16. Banɛ jɛ tuɔɔk kä Jɔ̱ɔ̱n cok 5 bäth 10. Ɛŋu cɛ lat kɔn Jɔ̱ɔ̱n cok 5 bäth 10? Ɛŋu cɛ lar? Jɔ̱ɔ̱n cok 5 bäth 10 jɛn ɛnɛ. Kä cu ji̱ Juudh wut ëë cɛ puɔ̱nydɛ jakä gɔaa jiök i̱ walɛ ɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cɛ rɔ lut kɛ ciaŋ ŋun Muthɛ ɛn ɣöö bi köl käp. Ruac ɛmɛ ɛ mi ci tuɔɔk kam Juudh kɛ Kuäär Yecu. Kiɛ kam Juudh kɛ ram mi ca jakä gɔaa. Wut ɛmɛ ci puɔ̱nydɛ bɛc kɛ run ti ŋuan. Kɛ run ti 38. Ci puɔ̱nydɛ bɛc lo̱ŋ kɛ juɔc ëë ti puɔ̱nydɛ. Duŋni ɣöö mëë ci Yecu ben cɛ wut ɛmɛ cɛ puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Cu nuɛɛn mi di̱i̱t cuɔ tuɔɔk kä Yecu kɛnɛ ji̱ Juudh kiɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth. Mëë ci Yecu wut ɛmɛ jek wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱l cɛ puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Ci Yecu jiök ɣöö jiɛni kɛn ni köölu kä wër ciëndu. Mëë ca wut ɛmɛ nɛn ɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth ci lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lät Yecu la̱t mi cieen ɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kä ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö la̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca dee la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ mi pal kɛ ni Kuoth kɛ jɛ. Ca duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɛmɔ ca dee la̱t kɛ jɛ. Ci Yecu la̱t mi cieen ɛmɔ cɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ raan tëëk kɛ jɛ. Duŋni ɣöö wut mëë ca puɔ̱nydɛ jakä gɔaa kɛnɛ ŋa̱c i̱ ŋa. Ɛmɛn jak puɔ̱nydɛ kä gɔaa kɛ ɣöö ŋuan na. Kɛ kɔr Kuɔth mëë ci wut ɛmɔ wä luaak Kuɔth kä ci Yecu wä luaak Kuɔth. Ci Yecu cɛ wä luaak Kuɔth. Cɛ ram mëë cɛ jakä gɔaa cɛ wä jek luaak Kuɔth. Kɛ pɛ̈th cukɛ rom kɛn Yecu. Cu Yecu jiök ɣöö ji̱n cu duer lɛ nyɔk. Cu ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn Yecu. Cu ji̱ luaak Kuɔth cu jiök kiɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth cu jiök i̱ ram mëë jak puɔ̱nydɛ kä gɔaa. Ci ram mi dɔ̱diɛn ɛ Kuäär Yecu. Nɛmɛ ɛ jɛn ruac ëë tuɔɔk kä wut ëë ca jakä gɔaa. Ɛ nɛy diaal tëë la bo̱o̱th pal kiɛ ji̱ Juudh. Cikɛ gaak ɛlɔ̱ŋ kä ca ram mɛ tëk kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛmɛ dee kɔn kulɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu kulɛ a duer thi̱n ɔ? Kä ɛŋu tuɔɔk ɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä? Ci bo̱o̱th luaak Kuɔth kiɛ ji̱ Juudh cukɛ go̱r ɣöö bikɛ Yecu moc riɛk. Ɛ dee kɛ cup ni ɣöö dee kɛn ɛ näk. Kɛ ɣöö cɛ raan jak, kɛ ɣöö cɛ raan tɛk. Cɛ puɔ̱ny raan jakä gɔaa, ram mi ci cuuc kɛ juey kɛ run ti jɛn diɔ̱k guut ɛ ba däk. Mëë ci Yecu wä kä jɛ cu jakä gɔaa. Mëë ci ji̱ Juudh ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca ram mëë ca tek kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ci lɔcdiɛn jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. I̱ ŋu la̱tkɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä? Cikɛ ga̱a̱k kɛ Yecu. Duŋ ci Yecu kɛ jiök ɛn ɣöö ɛ la kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu puɔ̱nydɛ jɛ la tëkɔ, jɛ la thuɔ̱kɔ, kä jɛ la kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Cukɛ car ɣöö ram mi lätni duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn. Kɛ jɛ ŋuɔ̱t cäŋ lɔ̱ŋä cɛ jɛ töl. Ɛŋu dee kulɛ ben kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Kä cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ duŋ tɛth kä lɔaac. Mɔ kɔn rɔ̱dan thiec. Cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac. Mi dee la̱t ni mi gɔaa kɛ jɛ ce̱tkɛ mi ci Yecu ɛ la̱t ɔ. Ɛŋu kualɛ lo̱k Yecu kɛ jɛ mɔ? Ɛ go̱o̱r ni ɣöö dee näk kɛ jɛ. Kä la̱t ni mi gɔaa kɛ ɣöö tëëkɛ ni raan. Ɛŋu lɛl go̱o̱r ɣöö dee näk ni jɛ mɔ? Kä dee tɛn ni lɔc nath. Kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋkä mi palkɛ ni Kuoth kɛ jɛ. Kä mi ca mi gɔaa lɛ nɛn mi ca la̱t raan rɛy duɔlkä dee lɔc na cu tɛth. Kɛ jɛ ca dee go̱r ɣöö dee näk ni. Ci lɔc na cu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wa ɛŋu läri la̱t mi ci nɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn kua̱r lar ɛ kä bäth 16. Kɛ jɛn kä mɛmɛ. Ɛn ëë cu ji̱ Juudh Yecu ŋoc riɛk kɛ ɣöö lät ɛ lät ce̱tkɛ mɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Cu Juudh cukɛ rɔ rialikä kɛ ɣöö dee kɛ Yecu dee kɛn ɛ moc kɛ riɛk kiɛ dee kɛn ɛ näk kɛ ɣöö lät ɛ lät ɛ tɔ̱ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ ɣöö tëëkɛ naath ɛŋu dee ku la duer kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö tëëk Yecu naath kɛ jɛ. Ɛ ci ma ɣöö dee kɔn liak ni Kuoth. Nɛmɛ ɛ ruac mi bɛc bɛc. Ɛn kɔn ji̱ ŋäthkä. A tɛn lɔcdan kɛ lät in gɔw ri ci Kuäär Yecu kɛ la̱t. A tɛn lɔc nath kɛ ɣöö ci Yecu kɔn kɛn. A tɛn lɔcdan kɛ ɣöö rɛy ri̱ŋni tin diaal a ji̱ kɔn kɛ ti luäk Yecu kɔn thi̱n. Juudh cikɛ nyi̱r mi di̱i̱t la̱t kɛ ɣöö lät Yecu lät ti gɔw kä ŋotdɛ ci kɛn ɛ ŋi̱c i̱ ɛ Kuoth. Ŋotdɛ jiäkni lɔcdiɛn kä dee tɛɛthni lɔcdiɛn kɛ lät diaal tin lät Yecu kɛ. Nɛmɛ jɛn i̱ lat Yecu kɛ ɣöö ba gɔɔy Kuɔth kiɛ lat dee bikɛ jɛ ba ŋa̱c. Juudh kɛn kɛn Yecu ŋic ɛn ɣöö jɛn Kuoth ɛn bikɛ ben kɛn. Kɛn cikɛ ŋäcni ɣöö ɛn Mɛthia kiɛ gat ɛn ma dap ɛn kɛn ɛ bikɛ ben luäk. Bɛ ben kɛ ɣöö bɛ ben kɛn ɛ kɛ kä kumɛ Röm. Kä ciaŋ jiɛɛk ëë tekɛ thi̱n kä Röm. Kɛn kɛn ɛ guic ɛ ɣöö ram ɛ bi kɛn bi ben kɛn ɛ na Yecu bɛ kɛ ɣöö ben a ben kɛn. Ŋäc kɛn ɣöö Yecu bɛ ben bɛ kɛ ben woc kä ciaŋ jiɛɛk ëë tekɛ thi̱n kä Röm. Kɛn kɛn ɛ ŋic ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn tëë ɛ jɛn kään kɛ tëk. Duŋni ci Yecu ruac mi cien ɛmɔ. la̱t kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th Kuoth kä bɛ kɛ nyuɔ̱th thuk Kuɔth tin gɔw tin thuɔ̱k kiɛ bɛ kɛ nyuɔ̱th Baibol. Ɛn ɣöö cia bath bia kä Baibol. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ka̱n ni ŋut raankä. Kɛn ka̱n ni ɣöö ɛŋu dee gɔaa kɛ tëk raan. Kɛ ŋu gɔaa kɛ ɣöö dee raan tëk kɛ jɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 9 bɛ̈th 1 wäni kä 16. Tëë ruac mi cɛ lat. Ɛŋu cɛ lat kɔn? Tëë lɛ̈ŋ mi cɛ la̱t kɔn. Go̱r ɣöö bi kɔn ɛ liŋ agɔaa. Cio̱k 9 bɛ̈th 1 wäni kä 16. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Kä bɛ̈th 1 kä min jäl Yecu cuɛ wut ca dap la cɔn nɛn. Kä cu ji̱ kuäärɛ jɛ thiec i̱ ŋi̱i̱c Ɛŋa ci dueerɔ? Ɛ jɛn wut ɛmɛ kiɛ diëëthkɛ mɔ ca jɛ dap la cɔɔrɔ. Cu Yecu ɛ loc i̱ ci ɣöö ci wut ɛmɛ dueer kiɛ diëëthkɛ dapkɛ jɛ la cɔɔr kɛ ɣöö ba lät Kuɔth nyoth kɛ jɛ. Banɛ lät raam mëë jäkä yi̱k la̱t kɛ ŋot ɣɔw kɛ buay. Wäär ɛ ben mi thil ram mi dee lät thi̱n. Nɛmɛ ɛ lɛ̈ŋ ɛn dɔ̱diɛn in ci Kuäär Yecu ɛn lat kɛ kui̱ raam mi ca dap ɛ la cɔɔl. Ci nɛy diaal cikɛ ga̱a̱c ɛmɛni ja̱a̱k bä. Cikɛ ga̱a̱c ɛ cikɛ thiec. Ɛn ɣöö wut ɛ ca dap ɛ la cɔɔrɛ. Ɛ duerɛ kiɛ kɛ diëëthkɛ tekɛ duerɔ. Mɛ ca dap ɛ la cɔɔrɛ. Yecu kä jiök ɛn ɣöö ci ɣöö tëëkɛ duer ɛn wut ɛmɛ kiɛ diëëthkɛ thilɛ kɛ duer. Dapkɛ jɛ la cɔɔr kɛ ɣöö ba lät Kuɔth nyuɔth kɛ jɛ. Ɣöö ba gɔɔy Kuɔth ba nyuɔth kɛ lät diaal tin ci tuɔɔk tin ci gua̱n jiäkni. Lät Kuɔth gɛɛr kɛ kɛ Kuoth ben kɛ ɣöö bɛ lät tëë ca lät tëë gɔw tëë ca cak raan. Kɛ ɣöö bakɛ ben gɛɛr kɛ ɣöö bi na bikɛ nyɔk loc gɔɔykɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Jɛn Kuäär Yecu ɛ lar ɣöö ba lät Kuɔth bakɛ ben nyuɔth kɛ jɛ. Ɣöö banɛ lät ram mëë jäkä banɛ kɛ dhil la̱t. Aŋot ɣɔw kɛ buay kɛ ɣöö weer ɛ bëëdi mi thil ram mi dee lät thi̱n. Yecu lät ɛ lät kɛ ŋäc jɛ, jɛ la buay ɔ, jɛ la tëk ɔ. Kɛ bi gua̱a̱th dhil ben mi bɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Jɛn jɛ ja̱a̱k kulɛ jiök ɣöö canɛ lät tin la̱t. Kɛ ŋot ɣɔw buay. Bi gua̱a̱th dhil ben mi bɛ jiɛɛn rɛydun kɛ jɛ. Kɛ bi wäär dhil ben mi nyuɔ̱n ɣöö bɛ dhil jiɛɛn rɛydiɛn. Jɛn i̱ gɔɔy Kuɔth kiɛ lät diaal tëë bekɛ jɛ bakɛ dhil la̱t. Kɛ ŋot ɣɔw kɛ buay kɛ ŋot ɛ tëëkɛ cakɛ nak kä tëk. Kä min ŋot ɛ ta̱a̱ rɛy ɣɔaa ɛ ɣän buay ɣɔaa. Mëë ŋot Yecu kɛɛl kɛ naath. Jɛ la buay, jɛ la tëk, jɛ ram in tëëk naath. In guic nɛy diaal jɛ mi bek kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Jɛn ku Yecu kɛ lɛ jiök ɣöö mi ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ rɛy ɣɔaa ɛ ɣän buay ɣɔaa. Mëë cɛ ruac ɛmɛ lat, cuɛ rɛy ŋuɔl piny, kä cuɛ min, kä cuɛ mun nyɔk kɛ ruɛy, kä cuɛ waŋ wutɛ nɔmɔ bat kɛ mun. Cu rɛy ŋuɔl piny, cu mun ka̱n, cu nyɔp kɛ ruɛy, cu cu bat. Wa ram ɛ cɔr. Cu jiök i̱ wër wi̱i̱ puɔl, wala waŋdu. Cu ram in cɔɔr cu wä, cu waŋdɛ cu wä lak ni kä kɛɛl, cu waŋdɛ cu gɔaa. Dee kɔn kulɛ thiec i̱ kä ɛŋu lɛl Yecu lɛ wä ka̱n i̱ mun kɛ jam. Lɛl ɛ wä nyɔp kɛ ruɛy bɛ lɛ wä ba̱a̱t waŋ raan. Kä dee a cu lar jɛ bä ti Yecu kɛ luäŋ kɛ dee a lar kɛ riet ɛn ɣöö lɛ buaŋdu. Dee waŋdɛ cu lɛp. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn la̱t thukɛ Kuɔth gɔw ki la̱t nyuthɛ kɔn la̱t in bä Yecu kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Yecu ɛŋu bɛ bä la̱t ɔ. Nyuuthɛ jɛ bee kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Bee kɛ ɣöö banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ ben jek. Kä lɛ diaal nyuth Yecu kɛ kɔn. Kä cuɛ jɛ cu jiök ɣöö wä läŋni. Cuɛ wä lak ce̱tkɛ mɛ ca larɛ kä cuɛ luny jɔk kɛ guicɛ. Ce̱tkɛ mɛ ci Kuäär Yecu jiök i̱ wä läŋni. Cuɛ wä lak rɛy puɔlɛ ca larɛ kä cuɛ cu guic. Mëë ci ji̱ thieekä kɛnɛ nɛy tëë ŋa̱ckɛ jɛ i̱ ɛ li̱i̱m mëëdan cɛ nɛn. Cukɛ thiec i̱ ci jɛn ram ëë la te nyuurkä kä li̱m. Cu thiec mi di̱i̱t tuɔɔk kä nɛy tëë ŋäc kɛ jɛ. Ni ɣöö kiɛ nɛy ti ji̱ thieekädɛ tëë la ya guic gua̱a̱th ëë nyuurä thi̱n, gua̱a̱th ëë li̱mä thi̱n. Nɛy tëë la ya nɛɛn kiɛ nɛy tëë thieekä jɛ. Cu thiec mi di̱i̱t tuɔɔk kä naath ɛn ɣöö ram ɛmɛ ɛ ci jɔɔc ɛ guic ci jɛ ram mëë la li̱m mëë la nyur li̱mɛ. Kun nɛmɛ la tuɔɔk di. Cu tha̱a̱ŋkiɛn wee ɛ jɛn kä cu tha̱a̱ŋkiɛn wee ɛ cɛ ni kɛn. Cu ŋak ŋämä mɔ cu tuɔɔk kä kɛn buɔ̱n ni tɔ. Ɛn ɣöö la tha̱a̱ŋkiɛn ɛ dee a jɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ cɛ dee a jɛn. Kɛ ɣöö gɛɛ naath ɣöö ram mi ca dap ala cɔɔl. Dee kulɛ guic di nyɔk kä ca dap ala cɔɔl. Nɛy diaal ëë la ya nɛn nyuurkä wi̱ckɛ nɛn kɛnɛ li̱mɛ. Nɛy diaal thieekä jɛ ti guic kɛnɛ. Mëë cikɛ wut ɛmɔ bɛ nɛn ɛ guicɛ. Cu ŋa̱k nɔm mi di̱i̱t cu tuɔɔk kä kɛ kä buɔ̱n ɛ tɔ. Ɛn ɣöö dee a jɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ cɛ dee a jɛn. Mëni mëë ci wut ɛn ca wäŋ ɛ jakä gɔaa ɛ liŋ. Kä cu wut wec ɛ jɛ ɣän. Cu rɔ cu nyoth ɛ jɛn ɛ jɛ ɣän. Cu ŋa̱k nɔm ɛn ci tuɔɔk kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Cu da̱a̱k ɛn ɣöö ɛ jɛ ɣän. Kä bɛ̈th wäl cukɛ ŋot thiecɛ jɛ i̱ kä ku waŋku rol lɛp i̱di. Ba thiec ɛmɔ cu thop i̱ waŋku lɛp kɛ ro̱o̱di kɛ ŋäc kɛn ɛ ram ɛmɛ da̱a̱k kɛ jɛ la cɔɔl. Ɛŋu lä tuɔɔkɔ bi wäŋkɛ bikɛ rot lɛp bɛ lɛ guic. Cua thiec ɛmɔ cu thop i̱ ku wäŋ rot in lɛ lɛp i̱di. Kä cuɛ kɛ loc i̱ ci ram in cual i̱ Yecu mun nyɔp. Kä cuɛ jɛ bat wäŋnikä. Kä cuɛ jiök i̱ wër läŋni puul Thalɔm. Cua wä lak kä cua cu guic. Cu thuɔ̱k cu lat. Cɛ kɛ cu la thuɔ̱k. Tɛn ɣöö ram mɛn jak wäŋä kä gɔaa kɛ Kuäär Yecu. Ɣöö banɛ thuɔ̱k dhil la. Mɛn kɔn bä walɛ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ la. Banɛ thuɔ̱k, banɛ jɛ la naath. Kɔn ji̱ ŋäthkä, kɔn nɛy tin ci ruac ɛmɛ cop lɔɔcdiɛn. Lät diaal ɛn ci Kuäär Yecu kɛ lät kä kɔn, tin gɔw tin ci lät kä kɔn. Banɛ kɛ la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ gɔɔy ɛn canɛ jek kä Kuoth, banɛ jɛ wä la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛŋu ci Yecu ɛ la̱t kä ji̱ bä? Ram mɔ kä rɔaadɛ bi wä kɔ bɛ min ci Kuäär Yecu ɛ lät kä jɛ, bɛ jɛ wä la̱t rɔaadɛdiɛn. Ni ɣöö ci Kuoth ɛ lät kä nɛmɛ. Ci Kuoth ɛ la̱t kä mi gɔaa. Bi wä la̱t naath kɛ ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ gɔɔy Kuɔth bi kɛn ɛ wä ŋa̱c kɛ ji̱. Cikɛ mɔ ca gɔɔy Kuɔth ca ŋa̱c ɛ täämɛ kä ram ɛn ca dap ala cɔɔrɛ. Ca thuɔ̱k la̱t ca wä la̱r kɛ jɛ ɛn. Ɣöö ram ëë jak wäŋä kä gɔaa ɛ Kuäär Yecu. Ram ɛ jak kɔn kä tëk banɛ jɛ wä la naath. Ram ɛ tëë kɔn ɛ Kuäär Yecu. Cu nuɛɛn mi di̱i̱t nyɔk ɛ tuɔɔk. Kä bäth ŋuan lo̱kdiɛn cukɛ wut ëë ci kɔŋ ɛ cɔr nööŋ ji̱ Pɛrɛthi. Kä ɛ cäŋ lɔ̱ŋä mëë nyɔp Yecu mun kä cuɛ waŋ cua lät. Kä cu ji̱ Pɛrɛthi ɛ lɛl i̱ thiec bä, kula guic i̱di? Cu kɛ loc i̱ cɛ waŋ kä bat kɛ mun kä cua wä lak kä cua cu guic. Cu tha̱a̱ŋ ji̱ Pɛrɛthi wee i̱ ɛn ram ɛmɔ cɛ bä kä Kuoth kɛ ɣöö thilɛ jɛ luth kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kä cu kɔ̱kiɛn wee i̱ dee ram mi gɔaa, dee ram mi gua̱n dueeri nyuuthni ti ga̱ykɛ naath la̱t i̱di? Kä cukɛ rɔ cu da̱a̱k. Nɛmɛ cua ŋaknɔ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä ji̱ Pɛrɛthi. Tëë ca wä la ruac ɛmɛ nɛy diaal ëë ci ram mëë ca dap ala cɔ mëë cikɛ nɛn. Cua ram mi naŋ kɛ ca wä nyuɔ̱th ji̱ Pɛrɛthi ɣöö nɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä ram. Cukɛ thiec ëë ca thiec ni jɛ ɛ nɛy tëë nhiam. Cu kɛn ɛ ŋuɔ̱t kɛ mi thiec kɛn i̱ kulɛ guic i̱di? Cu lat ce̱tkɛ ta̱a̱ ëë cɛ lat kɛ cɛ lat nɛy tëë nhiam ɛn ɣöö Kuäär Yecu mun nyɔk cɛ bat waandɛ kä cua cu guic. Cua cu lak kä cua cu guic. Cu ŋaknɔ mi di̱i̱t cu tuɔɔk kä ji̱ Pɛrɛthi kɛ kui̱ la̱t in ci Kuäär Yecu la̱t. Ni ɣöö kɛnɛ la̱r ram mɛ ci raan Kuoth, Kuoth thilɛ luth kɛ Kuoth. Kɛ guic kɛnɛ ɛn cäŋ lɔ̱ŋkä ca mi ciën nɔmɔ ca dee la̱r kɛ jɛ. Ci tɛn lɔcdiɛn kɛn tɛn lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca mi gɔaa la̱t kɛ ɣöö ca raan tɛk kɛ jɛ kiɛ ca waŋ raan ca kɛ lɛp kɛ jɛ. Ci jiɛɛŋ lɔcdiɛn kɛn i̱ ca töl ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ca raan ca cɔr waŋ ɛ jakä gɔaa. Jɛn kui̱ Yecu kɛ lɛ jiök ɣöö ɛn Kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ ɣöö dee mi gɔaa mi lot rɔ dee la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Dee la̱t ni mi gɔaa mi lot rɔ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛ jɛn kui̱ Yecu raan lɛ tëëk jɛ mɔ kɛ ɣöö mi gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ni ɣöö dee raan tëëk kɛ jɛ. Kɛn ji̱ Pɛrɛthi kɛn ɛ ŋa̱c cikɛ lar ɣöö thilɛ luth kɛ Kuoth. Duŋni ɣöö cu ŋak nɔm cu tuɔɔk kä kɛn bun diaal ɛn ci la̱t mi cieen ɛmɔ ci kɛn ɛ nɛn. Kɛn cu lar ni ɣöö ci ram mi gua̱n dueeri ci la̱t ɛmɛ cɛ dee la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk kä nyuuth ëë ci Kuäär Yecu ɛ la̱t. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci ram mi ca dap ala cɔr waŋ ɛ jakä gɔaa. Cu nɛy diaal ëë ci nɛn. Kɛnɛ guic ɛn ɣöö ci mi gɔaa dee la̱t ɔ. Cɛ la̱t ɔ ɛn Kuäär Yecu. Ɣöö jɛn ciɛ Kuoth. Kä ca mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca dee la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Yecu ɛ jɛn ram mi tëë kɔn, cɛ ruac mi cien ɛmɔ kiɛ cɛ la̱t mi cien ɛmɔ, cɛ la̱t kɛ ɣöö banɛ tëk kɛ jɛ. Ɣöö Yecu ɛ jɛn la thuɔk. Lät ti in Yecu kɛ ɣöö ɛ jɛn la thuɔk. Thilɛ thuɔk dɔ̱diɛn. Ɛ Yecu kärɔadɛ jɛ la thuɔ̱k. Ɣöö ji̱ Juudh kɛn kɛn Yecu kɛn kɛn ɛ ŋäth kiɛ kɛn kɛn ɛ guic in ɣöö in Yecu ɛmɛ ram ɛ bä ben kɛn ɛ kɛ rɛy dueeri. Kɛn kɛn ɛ ŋic. Kɛn kɛn Yecu ŋic ɣöö ɛ kɛn mi bikɛ ben kɛn. Kä kɛn kɛn kɛ thiëŋ rɔ kɛ Kuoth. Cikɛ guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t raan kä kɛn ci kɛn kɛ kɛp tɔ. Ɣöö guic kɛn ɛ ca mi gɔaa kiɛ ca la̱t ɛmɛ ca dee la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɣöö mi lun ɣöö ŋuɔ̱t raan ci jɛn ɛn bek kɛ Yecu. Kɛ Yecu bee kɛ bɛ kɔn ben tɛth kiɛ bɛ kɔn ben kɛn. Kä Mak cio̱kä 3 ɛŋu cɛ lat ɔ. Tho banɛ mɛ ci Kuäär Yecu wä lat kä Mak cio̱kä 3. Banɛ jɛ liŋ i̱ ɛŋu. Bɛ thi̱n da̱ŋ 22 wä kä 23. Ɛ jɛn inɛ cu ji̱ gɔ̱rä tëë bi kä Jɛrusalɛm wec i̱ ca wut ɛmɛ kɛp ɛ Bɛɛlzɛbul. Kä juɔcɛ kuth ti jiäk raar kɛ buɔ̱m kua̱r kuthni jiäkni. Bäth 13, bäth 23. Kä cu Yecu kɛ cɔl, kä cu ruac kɛ kɛ, ɛ cɛɛni. Dee cɛy-tan tuɔk raar i̱di? Mëë ci ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrɛthi kiɛ nɛy diaal tëë la buɔ̱n ɛ lät Yecu lät ti ga̱ykɛ naath rɛydiɛn. Cikɛ gui̱ny ɣöö ɛ ram ɛmɛ ɛ la Kuäär Yecu. Jɛn lät ti ko gök gua̱n jiäkni. Ko lät ti ko gök gua̱n jiäkni ce̱tkɛ mɛ cä la̱r. Ɛ jɛn lät ti ni mɔ kiɛ kämɛ lät ti ni kämɛ moc kɛ buɔ̱m. Kua̱r kunh jiäkni. Ɛ waŋ lät Yecu kɛ ci lat Kuɔth kiɛ ci buɔ̱m Kuɔth, buɔ̱m gua̱n jiäkni. Jɛn lät Yecu lät ɛmɛ kɛ jɛ. Ci Yecu kulɛ jiök ni ɣöö dee cɛy-tan tuɔk raar i̱di? Kɛ mi lät cɛy-tan, dee cɛy-tan tɔ̱diɛn. Cɛy-tan mi dɔ̱ŋ luäk ŋädi kɛ ɣöö bɛ jakä gɔaa. Nɛmɛ nyuuth Yecu ni ɣöö ɛ jɛ la Kuoth. Thilɛ la̱t mi lɛ la̱t ɛ gua̱n jiäkni mi dee rɔ lot. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni ɛ jɛ la̱t mi jiääk ɔ. Cɛ la̱t mi gɔaa dee lɛ la̱t kɛ ɣöö ram mi nhɔkni mi jiääk. Kuäär Yecu ben kɛ ɣöö bɛ kɔn ben jakä gɔaa. Ciaŋ dueerɛ mi i̱ gua̱n jiäkni kɔn naŋ thi̱n, Yecu ben kɛ ɣöö bɛ kɔn ben tɛk kiɛ bɛ kɔn jakä gɔaa. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam kä Mɛthiu cio̱kä 12. Ɛŋu ci Kuäär Yecu lat kiɛ ŋu ca lat thi̱n ɔ? Kä Mɛthiu cio̱kä 12. Bäth 9 ɛ wä rɛŋ ɛ 14. Ɛŋu ca lat thi̱n ɔ? Kä bäth 9. Kä cu Yecu gua̱a̱th ɛmɔ ba̱ny piny. Cu wä gua̱a̱th palädiɛn. Bäth 10. Kä nɛnɛ tëëkɛ wut mi cɛ tetdɛ niŋ. Kä cukɛ jɛ thiec i̱, ɛŋu ɛn ɣöö ba raan jakä gɔaa cäŋ lɔ̱ŋä? Ɣöö dee kɛ jɛ gɔany. Bäth 11. Kä cu Yecu kɛ jiök i̱, ɛŋa̱dun mi tekɛ ruaam kɛl mi ci pɛn rɛy jiɛw ɛ cäŋ lɔ̱ŋä? Cɛ jɛ dee ka̱m raar. Kä raan lenyɛ ruaam kɛ pek mi ni̱n di. Kɛ nɔ rot rɔ ɛn ɣöö ba mi gɔaa la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Bäth 13. Kä cuɛ wut jiök i̱, riny tetdu. Kä cuɛ wut ɛ riny. Kä cuɛ gɔaa. Kä cuɛ pa̱a̱r tet in dɔ̱ŋ. Kä cu ji̱ Pɛrɛthi wä raar mat kɛ rɔ kui̱dɛ i̱ ba jɛ näk. Nɛmɛ ɛ lɛŋ dɔ̱diɛn mi ci Kuäär Yecu ɛ nyɔk kɛ mi lätdɛ jɛ kiɛ ɛ cɛ dɔ̱diɛn kiɛ ɛ nyuuth dɔ̱diɛn mi ci Kuäär Yecu ɛ la̱t. Ɣöö te ram mi ca dap ala ni̱i̱ŋ tet mi ci tetdɛ pɛr kɛn tetdɛ dɔ̱diɛn. Mëë ci Kuäär Yecu ɛ jek cɛ te ran jakä gɔaa. Cu nɛy diaal tëë kɔn tëë ci nɛn kiɛ ji̱ Pɛrɛthi cukɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋu lät i̱ län mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä? Yecu kulɛ jiök ɛn ɣöö mi ci dɛɛlu kiɛ muulu mi cɛ pɛn ji̱ jiɛw kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä, ti jɛ pɛl ciɛ dee ka̱m raar kɛ ɣöö bi tëk. Gɔaa ɣöö banɛ lät ti gɔw la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ ɣöö lät Yecu ni mi gɔaa kɛ ɣöö banɛ a tëk. Tëëkɛ ni raan kɛ ɣöö mi gɔaa. Ciɛ to̱l cäŋ lɔ̱ŋkä lät ɛmɔ. Ɣöö tëëkɛ ni raan kɛ jɛ. Ruac mi cien ɛmɔ jɛn i̱ ci Kuäär Yecu la̱t. Kɛ ɣöö tëëkɛ ni naakɛ jɛ. Cɛn kuɔk lɛ jiök ɣöö mi ci muulu kiɛ dɛɛlu mi cɛ pɛn ji̱ jiɛw, dee yɛ pal thi̱n kiɛ ciɛ dee ka̱m raar. Ɛmɛni kɔn bä rɛy ri̱ŋni. Jɛn ci Kuäär Yecu ben ɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn kiɛ bɛ kɔn ben woc rɛy dui̱rkä mi ci gua̱n jiäkni kɔn la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Cɛ kɛ jiök i̱ cäŋ lɔ̱ŋkä duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi la̱tkɛ ni mi gɔaa kɛ jɛ. Ɛ ci ma mi jiääk. Kä bukɛ jɔkdiɛn ɛŋu ca lat ɔ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5. Banɛ ruac in ci Kuäär Yecu lat banɛ jɛ liŋ. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bäth 38 wä kä 42. Bäth 38 jɛn ɛnɛ. Kä ci ruacdɛ, kä ci ruacdɛ te rɛydun ɣöö yɛn ram cä ja̱k ŋäth. Ci ruacdɛ te rɛydun kɛ ɣöö ci yɛn ram in cä ja̱k ŋäth. Nɛmɛ luäk. Luäk mi ci Kuoth ɛn luäk naath. Ɛn ɣöö ca Kuäär Yecu ca ja̱k kɛ kui̱dan, ca ŋun kɛ kui̱dan kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Duŋni ɣöö kɛn naath ŋäär jɛ. Cɛn guic kɔn ɛmɔ täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lät kɔn ɛ lät kɔn ti gööl. Ci duŋdan te kä ɣöö kɛ kɛn ni̱n jɔakɛ ti̱ti̱. Ci duŋdan te rɛy ŋäthkä. Ɛn wanɛ rɛy ŋäthkä. Wanɛ rɛy ŋäthkä, canɛ ŋäth ni Kuäär Yecu kɛ la̱t in cɛ la̱t kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö cɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Nɛmɛ jɛ luäk in ca luäk kɔn. Kä jɛn ruac i̱ ca lat gua̱a̱th ëëdan. Kɛ ɣöö ca Yecu kiɛ Kuäär Yecu ca jak kɛ kui̱dan kä banɛ jɛ ben ŋäth. Bäth 39. Go̱o̱r yɛn ruac Kuɔth ni rɛl rɔ kɛ ɣöö car yɛn i̱ rɛydɛ yɛn kɛ tëk mi do̱raar. Kä kɛ jɛn min la ruac nɛnä kɛ kui̱da. Bäth 14. Kä lo̱k ɣöö bia ben kä kä bia tëk jek. Bäth 41. Ɛn cä liak go̱r kä naath. 42. Ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ya thil nhök Kuɔth rɛydun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn riee luäk kɛ tin ci Kuäär Yecu kɛ la̱t kɔn. Ɛn ɣöö mi kɛ kɔn ruaacnikɛ ti bi kɔn kä Kuäär Yecu ɣöö banɛ tëk jek. Bi kuɛn kɔn ruaacni Yecu ni ciaŋ. Kuɛn kɔn Baibol. Ti kɔn kɛɛl kɛ jɛn i̱ ciaŋ. Ɣöö banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö Yecu puɔ̱nydɛ ɛ tëk. Banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Ɛn ɛ go̱o̱r ni nhök Kuɔth. Canɛ nhök Kuɔth, canɛ jɛ go̱o̱r. Kɛ gua̱a̱th ëë ti Kuäär Yecu thi̱n, ci lät ti ga̱a̱c kɛ naath cɛ kɛ la̱t. Ce̱tkɛ te canɛ liŋ ni ɣöö cɛ ram mi cɔr cɛ jakä guic. Cɛ ram mi tekɛ juey kɛ run 38 cɛ jakä gɔaa. Cɛ ram mi cɛ tetdɛ niŋ cɛ tetdɛ jakä gɔaa. Kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱ ci ji̱ Juudh kɛn kɛn la̱t tin ci Yecu ɛ la̱t. Kɛn kɛn ŋäthä jɛ cikɛ go̱r ɣöö dee kɛ Yecu dee kɛn ɛ näk. Cikɛ gui̱ny ɣöö dee kɛ Yecu dee kɛn ɛ näk. Kɛn kɛ ŋäthä jɛ ci Yecu ben kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö banɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɣöö Kuäär Yecu ɛ ben kɛ jɛ. Ɛn wanɛ kɛ thuk Kuɔth ɣöö gɔw kuɛnɛ kɛ kɛ ɣöö jɛn tëk. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Canɛ lät gɔw, canɛ kɛ la̱t. Canɛ wä kä naath ɣöö banɛ lät in ci Kuäär Yecu kɛ la̱t kä kɔn. Tëk in ci Kuäär Yecu ka̱m kɔn, ca kɔn kɛn kɛ jɛ. Wanɛ jɛ la̱t naath. Wanɛ tëkdan, wanɛ jɛ la̱t naath. Rik diaal a canɛ jek kɛn ci Kuäär Yecu kɔn kɛn kɛ kɛ. Wanɛ kɛ la̱t nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ wä bum, kä bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ Kuoth wä ŋa̱c. Kɛ nɛy diaal ni ca wä liŋ kä kɔn. Ɛn wanɛ rɛy gɔaa ce̱tkɛ mɛ cɛ ba̱ny kɔn. Wanɛ kä Baibol kɛ ɣöö jɛn thuɔ̱k ala Yecu puɔ̱nydɛ. Thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn, jɛn Kuäär Yecu. Juudh kɛn kɛn Yecu ŋi̱c. Cikɛ gui̱ny jɛ mi wä kɛn wä ben. Bɛ kɛ ben luäk kä ciaŋ jiääk ëë tekɛ thi̱n kä Ro̱o̱m. Kɛn kɛn ɛ guic ɣöö ɛn Kuäär Yecu ba ŋun ɣöö ram bi ben ŋun i̱ tëk. Ɛn wanɛ kä Kuäär Yecu kɛ banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Cɛn gua̱a̱th ɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ. Banɛ loc thi̱n kä ciök diaal ɛn tɔ̱, banɛ kɛ wä kuɛn, kɛ banɛ kɛ wä leny. Bi Yiëë thukä, kɛ Yiëë Gua̱ndan, kɛ kɔn bo̱th. Kɛ liɛŋdiɛn, kɛnɛ cuɔpdiɛn lɔcdan. Kuoth a puɔth kɔn. Amin. Ni palnɛ. Kuäär nhial kɛnɛ piny, lɔcdɛ tɛth gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö cikɛ ŋiɛc kɛ rietku. Tɛn kɛɛl ɔ kɔ gua̱a̱rdin, kuɛnda kɛ rietku. Kɛnɛ cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ. Ɣöö bikɛ bo̱o̱th gua̱a̱rdin. Kɛ ɣöö jɛ la tëk. Cuɔ̱ŋda nhiamdu. Kuɛnda kɛ rietku. Palä kɛ ji̱. Gua̱a̱rdin jɛn tëk. In bakɛ cɛ gua̱a̱rdin. Moc kɔ ŋa̱th gua̱a̱rdin kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔk ɛmɛ. Tin diaal ɛ ci lät kä gɔ̱. Gua̱c diaal ɛ ci ka̱m kɔ. Gua̱a̱rdin ni wä rɛy ɣɔaa. Ɣöö bakɛ kä wä la nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö Kuoth nɛy lät kä gɔ̱c ɛ ti. Cikɛ mëë nɛy tëë Kuäär Yecu kä kɛn. Cikɛ wä kɛ ɣöö ci kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn wä ri̱t kɛ kɛ. Kɛn wä la nɛy kɔ̱kiɛn. Mɛni kɔn bä kɛ cɛn gua̱a̱th jakä mɛ. Nɛy wä kɛ ɣöö gɔy tin ci Kuäär Yecu kɛ lät kä nɛy. Nɛy wä kɛ lät nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ tëk jek kɛ kɛ. Bo̱th kɔ kɛ ɣöö ba ciaŋda mi̱thni kɔ kɛ riɛt ku ciaŋ ciaŋ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.